E vwala, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de moradio.com. E mo espere ki zot finn instal zot tre bien. Se lindi, donk, se Libération Musicale. Il est 19h03 sur Londres, 20h03 sur l'Europe et 22h03 sur l'île Maurice. E mo swet zot tou la bienveni atraver moradio.com pou Libération Musicale. E mo espere ki zot pas enn moman agreab se swar, kom tou le mardi swar. Vwala, mo liber zot mizikalman atraver lezond de moradio.com. La kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienveni. E mo dir zot bonn ekout, mo espere ki zot pou apresie lamizik di mond. Me se swar, pa de lamizik morisienn ou sel de losean Indien. Nou pou al fer letour di mond, kom dabitid, le mardi soir sur moradio.com. Libération Musicale. Nous allons commencer tout de suite avec Yo No Soy Matana. Et bien sûr, c'est Luis Enrique. Et on va tout de suite avec la première chanson de cette soirée sur moradio.com, Libération Musicale. Bienvenue et bonne écoute. No, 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 no. Yo no sé si tú, no sé si yo seguiremos siendo como hoy. No sé si después de amanecer vamos a sentir la misma sed. ¿Para qué pensar y suponer? No preguntes cosas que no sé. Yo no sé, no sé dónde vamos a parar, eso ya la piel nos lo dirá. ¿Para qué jurar y prometer algo que no está en nuestro poder? Yo no sé lo que es eterno, no me pidas algo que es del tiempo. Yo no sé mañana, yo no sé mañana si estaremos juntos, si se acaba el mundo. Yo no sé si soy para ti, si serás para mí, si lleguemos a amarnos, odiarnos. Yo no sé mañana, yo no sé mañana quién va a estar aquí. De un café pasamos al sofá, de un botón a todo lo demás. No pusimos reglas ni reloj, aquí estamos solos tú y yo. Todo lo que ves es lo que soy, no me pidas más de lo que doy. No, yo no sé mañana, yo no sé mañana si estaremos juntos, si se acaba el mundo. Yo no sé si soy para ti, si serás para mí, si lleguemos a amarnos, odiarnos. Yo no sé mañana, yo no sé mañana quién va a estar aquí. Esta vida es igual que un libro, cada página es un día vivido. No tratemos de correr antes de andar. Esta noche estamos vivos, solo este momento es realidad. No, no, no sé. Oh. Yo no sé mañana. Esta vida es una ruleta que gira sin parar. Yo no sé mañana. Yo no sé si tú, yo no sé si yo, cómo será el final. Puede ser peor o puede ser mejor. Yo no sé mañana. Deja que el corazón decida, vida mía, lo que sentimos. Mañana, yo no sé. Yo no sé, no sé mañana. Lo que vivimos es algo realmente lindo. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Youni Dinatan, Dina Rahim, Madeleine Dondi, bienvenue à toi. Et aussi un salut à Marie-Michel, Prakash Nirou, à Marie-Michel, salut à zot tou et bienvenue à travers lezond. Et n'oubliez pas de partager la page, ah ouais, avec vos amis, vos familles. Oh yes. You're listening to the www.ammoradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.ammoradio.com ce mardi soir. Il est bien sûr à Libération Musicale après une première journée de travail. Ah ouais, nou fer zot liber zot mizikalman. Alor donk, sa ki pe prepar zot dine, mo dir zot bonn preparasion, e sa ki pe manze, mo dir zot bon apeti, sa ki fini manze, mo espere ki zot finn bien manze. Alor donk, e vwala, zot la, zot prezan, la kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienveni. E anplis de sa, ceux et celles ki la prezan atraver laradio, mo dir zot bienveni e bonn ekout, si zot pe ekout mwa atraver le www.ammoradio.com. Alor donk, vwala, mo swete ki zot pas enn sware agreab avek lamizik dimond. Nou pa pe fer lamizik de lil Moris ou de losean Indien, nou pe ale otour dimond. E vwala, nou klike, nou dir, ale, bye bye. Non, nou pa dir bye bye, nou dir bienveni. Enn sali, bienveni a Gérard Chara. Salut à toi, Gérard Chara. Bienvenue à travers les ondes. Et voilà, nou ale mizikalman, mondialman, à travers le monde ce soir. On y va. Ouais, gros. Elle est où, Joséphine ? Allez, laissez-moi de toi. Ah bon, c'est comme ça. ما تعينيش. 113, Taliani. C'est bon. Écoute. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. في بلادي راني محقور، عييت عييت و j'en ai marre. C'est bon. ما نراطيش l'occasion. في بالي ça fait longtemps. اداني السافلي كي je suis. نخدم عليها jour et nuit. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. Évasion spéciale من l'Algérie l'occidentale. Moi je suis de Kabylie-Fornie, on fumait 350 Benji sur les bords de la corniche. Habchini, Mehli, j'ai rien à perdre. Rimka le malade mental, plus connu que le Hadj Mamba. Je voudrais passer le henné à ma bien-aimée avant que je taille. Comme Cheb Hasni, je suis sentimental. Partir loin, rien à perdre, Boston ou là, je sais pas. Laissez-moi de toi, comme Robinson sur une île. Mon mouton, je l'appellerai mercredi. Et dès que l'avion atterrit, j'applaudis. Comme les Chibani, je vous rends la carte résidence, un moment d'évasion. Ya Ahmar, lève-toi et danse. Ça fait plaisir. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. في بلادي راني محقور، عييت عييت و j'en ai marre. ما نراطيش l'occasion. في بالي ça fait longtemps. هداني السافلي كي je suis. نخدم عليها jour et nuit. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. Évasion spéciale من l'Algérie l'occidentale. Je reste blédard, débrouillard, je t'annonce. Amène-moi loin de la misère, mon plus fidèle compagnon. En route pour l'Eldorado, même en classe éco, ديرو sac à dos, partir loin. Sans les cousins, les plaques arrachent, c'est dur. Je me considère chanceux d'être en vie, pourvu que ça dure. J'ai grandi qu'avec des voleurs, j'aurai toujours les youyous qui résonnent dans ma tête, à la quête du bonheur. يا بلادي انتي فيك الخير، يديها اللي عنده الزهر، يعيش اللي عنده الكتاف، وتزيدي له المال البحر. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. في بلادي راني محقور، عييت عييت و j'en ai marre. ما نراطيش l'occasion. في بالي ça fait longtemps. هداني السافلي كي je suis. نخدم عليها jour et nuit. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. Évasion spéciale من l'Algérie l'occidentale. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. في بلادي راني محقور، عييت عييت و j'en ai marre. ما تراطيش l'occasion، ارواح ارواح c'est le moment. هدا نساتني كي je suis، نخدم عليها jour et nuit. يا البابور يا mon amour، خرجني من la misère. بلادي راني محقور، عييت عييت و j'en ai marre. نساكريفي وندير الدار وحتى انا نولي ريشار. يا، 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 يا. Algérie, Maroc, Tunisie. يا ودي، يا ودي، ودي. Viens, viens. Laissez-moi de toi. الرمل جامي يغمل. Ouais, Viva JSK, Maghreb United, Algérie, Maroc, Tunisie réunifiée. Maghreb United, partir loin pour fuir les problèmes qu'on a dans la tête. Mec, Maghreb United, Pharrell Williams au clavier, Rachid le Toulousain au percu, Maghreb United. Et voilà, mes chers amis, zot finn tann li sur le www.amoradio.com, Libération musicale le mardi soir, et la Magalena. On y va tout de suite au Brésil. Oh, non, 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 non. Ah ouais, c'est Brésil, je crois, oui. Pa pe sir. Vem, Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem, Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Dje, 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 dje. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, tê, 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 coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, tê, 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 coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Dje, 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 dje. Calango, lango, calango da pretinha, tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar daquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e tanta filha pra criar. Calango, lango, no calango da pretinha, tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar daquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Calango, lango, no calango da pretinha, tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar daquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, tê, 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 coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha do fogão, tê, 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 coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Dje, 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 dje. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Get on your knees, Mister Preacher. It's now your turn to repent. Show me the verse on the scripture to explain the place that you went. I saw you from afar with a woman in your car. Somebody say amen. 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 You placed your healing hypocrite. So what you did last night? And still you come back and preach on the pulpit. So what you did last night? Et voilà, nou fer enn sali e bienveni à Vina Nirou, salut à toi, et Manoda Anervaik, bienvenue à toi, à Manoda. Et aussi une bienvenue à Vina. Ah, moi, c'est vrai que le son passe très bien chez vous, hein. Est-ce que vous m'entendez très bien ? Est-ce que vous entendez la musique, ça passe bien ? Faites-moi savoir. Fer mwa kone. Were you collecting an offering that you didn't have time to take? Was it a special anointing that was causing your car to shake? You left your wife in bed, the woman that you wed. Somebody say amen. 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 You say you have to preach, but you end up by the beach. Mwen bouche. I saw what you did last night, little hypocrite. Saw what you did last night. And still you come back and preach on the pulpit. Saw what you did last night. I saw what you did last night, little hypocrite. Saw what you did last night. Un salut à Mamé du côté de Paris. Salut à toi, Mamé. Ah, merci à vous. Merci de me faire savoir, le son va très bien. You know the whole of the Bible, from the beginning to the end. You set a nasty example for the boys and girls who attend. I know the Bible say to give love every day. Somebody say amen. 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 But love is not the word for the screaming that I heard. Mwen bouche. I saw what you did last night, little hypocrite. Saw what you did last night. And still you come back and preach on the pulpit. Saw what you did last night. I saw what you did last night, little hypocrite. Saw what you did last night. You have the heart to return on the pulpit. Saw what you did last night. Hypocrite, hypocrite. Hypocrite, hypocrite. You like to judge everybody, making people feel so ashamed. During the day you're so holy, in the dark you're doing the same. You preaching everywhere that judgment day is near. Somebody say amen. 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 If I will burn in hell, you'll be joining me as well. It's mwen bouche. I saw what you did last night, little hypocrite. Saw what you did last night. And still you come back and preach on the pulpit. Saw what you did last night. I saw what you did last night, little hypocrite. Saw what you did last night. You thought I would never discover your secret. Saw what you did last night. Hypocrite, hypocrite. Hypocrite, hypocrite. Et voilà, nou al tout de suite, nou pa fer ler, sur amoradio.com ce soir, à Libération Musicale avec moi, à Mister J. Zot kapav apel mwa Jacques osi, hein. What you have until it's gone. You don't know what you have until it's gone. Now you're up and gone away, baby. Didn't wanna stay, baby. I wasn't a play, baby. I just want you here, baby. Where you really want me to? Should I know my love for you is true? Girl, you been tell me that you're never gonna leave. Girl, you been tell me that you're never gonna leave. Girl, you been tell me that you're never gonna leave. Girl, you been tell me that you're never gonna leave. Voilà, nou fer enn sali e bienveni a Frances Drave. Salut à toi, Frances. Un salut, bienvenue à Jean-René Bastien. Un salut à toi, Jean-René. Et bien sûr, zot pe ekout Libération Musicale. Ki la avek zot tou le mardi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Shakti Screen Studios. Et voilà, le www.moradio.com, l'émission c'est Libération Musicale avec moi, Jacques, derrière le micro, zot kapav krwar mwa Mister J osi, kouma zot konn mwa. Comme Mister J, c'est ok, pas de problème. Alors donc, mwa, mo anvi dir zot, demann zot enn ti zafer aujourd'hui. Et parmi les artistes étrangers, il y en a beaucoup des artistes étrangers, mo kone. Ena boukou ki zot kontan. E zot kapav ekrir lor chat de WhatsApp, sa zot kapav ekrir li atraver le Facebook, ki zot artis prefere, enn sel, pa de, pa trwa. Nek swazir enn, zot dir, ouais, sa se mo artis prefere etranze, hein, pa morisien, non, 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 pa morisien, pa dan losean Indien non pli. Etranze, kan mo dir etranze, Lamerik, Langleter, Lasinn, Lafrans, Litali, peu importe, peu importe, me selman pa dan losean Indien. Alor, avoy mwa enn ti mesaz lor mo WhatsApp, ouswa zot kapav dir mwa ki zot artis prefere internasional sur le chat de Facebook, quoi. Voilà, on y va, on continue avec la prochaine chanson. Ye Pode, et voilà, c'est Raymond Ramnarine avec Vishal Sukran. On y va. ये पौड़ी, ये पट्टी, ये फूल, ये हवाएं। हाँ, दिल को चुराए, मुझको लुभाए, हाय मन कहीं मैं झूमूं, झूमूं मैं गाऊं, मन कहे मैं झूमूं, मैं गाऊं। Baby, girl, you took my heart away. I wanna be with you every day. And I don't care what nobody say. Yeah, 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 yeah. Star, Mr. Raymond to the world. Star, alongside E vwala, nou fer enn sali, bonasera, benvenuto a Christopher David. Salut à toi. Feel the vibe. दिल को एक मीठी मस्ती से देती। दिल को एक मीठी मस्ती से देती। ओ, सहरम सी देती, हाय उमंग। Come on. कहीं मैं झूमूं, झूमूं मैं गाऊं, मन कहे मैं झूमूं, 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 मैं गाऊं। Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Si fuera dueño de la tierra toda, la tierra toda ante tus pies pusiera. Si fuera Dios, hasta los cielos diera por solo un beso en tu divina sien. Mis noches son para soñar tu imagen, tu imagen es para encantar mi vida. Mi vida es para ti, prenda querida, y tú para mi eterna adoración. Si fuera dueño de la tierra toda, la tierra toda ante tus pies pusiera. Si fuera Dios, hasta los cielos diera por solo un beso en tu divina sien. Mis noches son Et voilà, nou dir enn bonsoir et bienvenue à Ingrid Gizmo. Salut à toi, Ingrid. Bienvenue. Para encantar mi vida. Mi vida es para ti, prenda querida, y tú para mi eterna adoración. Yo me voy, mi mamá, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mi mamá, que yo me voy pa Oriente. Si te quieres divertir, sube al puerto de Boniato. Si te quieres divertir, sube al puerto de Boniato y verás sin espejuelos cómo se fajan los gatos. Yo me voy, mamá, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mamá, que yo me voy pa Oriente. Dos cosas tiene Santiago que no las tiene La Habana. Dos cosas tiene Santiago que no las tiene La Habana. El congri, que es muy sabroso, y el bru que salta la tapa. Yo me voy, mamá, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mamá, que yo me voy pa Oriente. Cuando suben los choferes de Santiago para Songo, cuando suben los choferes de Santiago para Songo, la gente le va gritando: "Chofer, que se me sale el mondongo". Yo me voy, mamá, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mamá, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mama, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mama, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mama, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mama, que yo me voy pa Oriente. Yo me voy, mama, que yo me voy pa Oriente. Et maintenant, Libération musicale, dans le monde de Uncle Bud Humperdinck avec Goodbye Maria. Et voilà, c'est parti, c'est à vous. Mo espere zot apresie li. Uncle Bud, Goodbye Maria. I still keep her memory around me. I still hear her voice in my head. The boxes of books that she never took, and pictures that hang by the bed. With so many promises broken, I'll place all my dreams on the shelf and give it my best to put her to rest, though I can't believe it myself. Goodbye, Maria, I love you. How long will you stay in my heart? I'll try every day to get myself to say goodbye, Maria, goodbye. I'll try to forget how she loved me and hope that her memory will end. But one look around, my world starts tumbling down, and here comes that feeling again. Goodbye, Maria, I love you. How long will you stay in my heart? I'll try every day to get myself to say goodbye, Goodbye Maria de Uncle Bud and Bedick atraver moradio.com ce soir sur Libération Musicale. Et voilà, mes chers amis, nou kontign avek la prochaine chanson qui est là sous la main. Et avant de faire ça, mo fer enn coucou et bienvenue à Kovilen Norschingen qui est là présent à travers les ondes. Bienvenue à toi, Kovilen, et bonne écoute. Mo swete ki to pou pas enn tre bon moman avek la musique du monde. Ah ouais, nou fer le tour du monde le mardi soir sur Libération Musicale et nou liber zot musicalement après la première journée du travail cette semaine, parski yer, an Angleterre, c'était congé public, donc enn bann dimoun inn repran travay aujourd'hui. Donc voilà, mo swete ki zot pe relaxe zot, mo pe liber zot musicalement. Voilà, on y va. Ouais. On y va, mais il faut mo mont volim la, hein. Si mo pa mont volim la, se pa pou va ditou. Voilà. Et voilà, nou fer enn bienvenue à Johanna Fokchak, sans oublier un coucou à Alain et ta maman et ta sœur. Bienvenue et bonne écoute à toi, Johanna. हाँ, इश्क किया है मैंने, चोरी नहीं की है। तेरे संग यारा चोरा चोरी नहीं की है। चैन ले लिया मैंने बेकरार करके, बेकरार करके, बेकरार करके। दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके। बीच सफर में कहीं मेरा साथ छोड़ के, तुझको कसम है नहीं हो जाना दिल तोड़ के। कैसे मैं बताऊं तुझे कैसा मेरा हाल वे, जीना मरना है सब अब तेरे नाल वे। तुझको पा लिया तेरा इंतजार करके, इंतजार करके, इंतजार करके। दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके। E vwala, nou dir bienveni a Josie Latchman atraver lemision de Libération Musicale. Salut à toi, Josie. Bienveni atraver moradio.com, kouma zot konn tre bien. Mo la avek zot le mardi swar pou Libération Musicale. E la, seki mo ena pou dir zot, pa bliye demin apremidi, nou pou ena Harris Chandansing ki pou la prezan avek so lemision. Donk, so lemision, se, atann, je vais vous dire. Ena tro boukou emision dan mo latet, hein. Mo pa pe rapel, donk, vwala. E vwala, mo pas enn ti reklam de sa emision pou demin. E vwala, se koumsa, sa pas koumsa. À plein feu sur l'actualité, voilà, c'est ça. Sera demain à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur Europe et 17 heures sur, avec Harris Chandansing. Et voilà. Sur le www.moradio.com, mo la, zot la, nou tou la. E lamizik la osi, li la. Alor, donk, ki zot dir? Nou kontigne avek lamizik la, nou ale avek Aktyel Barco, e Akwel Barco. Eskiz mwa, Akwel Barco. Alor, donk, les nou sa ti sanson la, mo swete sa fer zot plezir. E vwala, Le tour du monde. Lloran mis ojos y se llenan de tristeza, mirando un barco que se pierde en alta mar. Ya no resisto el dolor si no regresa, hasta el cielo tiene ganas de llorar. Mi corazón está lleno de amargura, porque el barco ya se aleja más y más, y me quedo en el muelle de la altura. Tengo pena de no verte una vez más. En mis noches de delirio yo te sueño, me parece que te veo regresar, aquel barco en que te fuiste tu dueño. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Linda Stores. Salut à toi, Linda, ça fait plaisir de te voir. Cuando paso por el puerto del recuerdo, me detengo pa poderte recordar. Miro el muelle, mar y cielo en silencio, y hasta las olas parecen recordar. Mi corazón está lleno de amargura, porque el barco ya se aleja más y más, y me quedo en el muelle de la altura. Tengo pena de no verte una vez más. En mis noches de delirio yo te sueño, me parece que te veo regresar, aquel barco en que te fuiste tu dueño, y yo en cambio tengo ganas de llorar, y yo en cambio tengo ganas de llorar. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Laura non c'è, è andata via. Laura non è più cosa mia. E te che sei qua e mi chiedi perché. L'amo se niente più mi dà. Mi manca da spezzare il fiato. Fa male non lo sa, che non mi è mai passata. Laura non c'è, capisco che è stupido cercarla in te. Io sto da schifo, credi e non lo vorrei, stare con te e pensare a lei. Stasera voglio stare acceso, andiamocene di là. A forza di pensare ho fuso. Se vuoi ci amiamo adesso, se vuoi, però non è lo stesso tra di noi. Da solo non mi basto, stai con me. Solo strano che al suo posto ci sei te, ci sei te. Oh. Laura dov'è? Mi manca assai, magari c'è un altro accanto a lei. Giuro non ci ho pensato mai che succedesse proprio a noi. Lei si muove dentro un altro abbraccio su di un corpo che non è più il mio. E io così non ce la faccio. Se vuoi ci amiamo adesso, se vuoi, però non è lo stesso tra di noi. Da solo non mi basto, stai con me. Solo è strano che al suo posto ci sei te, ci sei te. Forse è difficile così, ma non so che cosa fare. Credo che sia logico, per quanto io provi a scappare, lei c'è. Non vorrei che tu fossi un'emergenza, ma tra bene ed amore c'è solo Laura e la mia coscienza. Se vuoi ci amiamo adesso, oh no, però non è lo stesso. Ora so, c'è ancora il suo riflesso tra me e te. Mi dispiace ma non posso. Laura c'è, se vuoi ci amiamo adesso. Oh no, mi casca il mondo addosso e ora so, c'è ancora il suo riflesso tra me e te. Mi dispiace ma non posso. Laura c'è, Laura c'è. E vwala, kouma mo dir zot, demin apremidi, apartir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe, 17 heures sur l'île Maurice, demin, mercredi, le 8 mai, an plin fe sur laktialite avek Harish Chandelsingh ki pou akeyir Toria Prayak. Alor donk, swa la demin, à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice pour cette émission à plein feu sur l'actualité. Sur le www.mauradio.com, mwa, mo la avek zot tou le mardi swar e osi le vandredi swar, san oubliye samdi swar. Alor donk, vwala, met zot ti sapo, met zot ti soulie talon, ouswa zot kapav vinn pie ni dan samdi swar, parski nou pou bat li sega samdi swar. Alor la, zot kapav met sa ki zot anvi. E mo swet zot tou la bienveni. Nou kontigne avek la prosenn sanson ki la sou lame. E si zot fek zwenn nou atraver laradio, mo dir zot bonn ekout. Du kote de laradio, se le www.mauradio.com. Mauradio, se eple an enn sel mo, mauradio.com. E biensir, si zot la atraver le Facebook, zot kapav partaz lapaz, zot kapav invit vos amis à nous joindre sur mauradio.com. On y va. घूंघट में चांद। Enn sali, bienveni a Johanna Lespar. आंचल में चांदनी चुपके से देखेगी साजन को सजनी, छेड़ेगी शहनाई मस्ती की रागनी, छेड़ेगी शहनाई मस्ती की रागनी। घूंघट में चांद होगा, आंचल में चांदनी, चुपके से देखेगी साजन को सजनी। पाँव में पायल है, माथे पे कुमकुम, अपनी नजर वो उतार ले। मोड़ दूं अपने दिल की गलियां, मुझको जरा वो पुकार ले। महकेगी तन्हाई यादों में अपनी, महकेगी तन्हाई यादों में अपनी। घूंघट में चांद होगा, आंचल में चांदनी, चुपके से देखेगी साजन को सजनी। Et voilà, un salut, un coucou plutôt à Achou Acha. Salut à toi, Achou Acha. Anfin, mo pa kone ki mo'nn bwar se swar. Ah, mem mo lalang pe vire. डोली चूड़ी कंगना हुआ न हुआ तू मेरा होगा, तू मेरा होगा। मैंने तुझे चाहा, देखेंगे जो होगा सो होगा, होगा सो होगा। बाबुल से कहियो कि मुझको न रोके, बाबुल से कहियो कि इसको न रोके। डोली चूड़ी कंगना हुआ न हुआ तू मेरा होगा, तू मेरा होगा। मैंने तुझे चाहा, देखेंगे जो होगा सो होगा, होगा सो होगा। ला ला ला, ला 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 ला। आज तू थाम ले भैया मेरी, शाम तू मेरा, मैं हूँ सैया तेरी। आज तू थाम ले भैया मेरी, शाम तू मेरा, मैं हूँ सैया तेरी। मेरी मांग तू भर, ले जा तेरे घर। डोली चूड़ी कंगना, हुआ न हुआ तू मेरा होगा, तू मेरा होगा। घूंघट में चांद होगा, आंचल में चांदनी, चुपके से देखेगी साजन को सजनी। घूंघट में चांद होगा, डोली चूड़ी कंगना। घूंघट में चांद होगा। डोली चूड़ी कंगना। घूंघट में चांद होगा। And you're listening to the www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.mauradio.com. Un salut et bienvenue à Rakesh Parmesur. Salut à toi, Rakesh, bienvenue à travers les ondes. Alors donc, voilà, mo pa trouv li, li reparti, hein, donc c'est pas grave. Alors donc, et un salut à tout le monde qui sont là présents. Donc, Marie-Michel, Josie Lachman, Johanna Lespa, Ingrid Gizmo, Manouda, et Ashouacha, Française Drave, et puis aussi, la Linda Stolz. Voilà, tou seki la, nou fer enn koukou a zot tou, e mo swete ki zot inn pas enn bon moman avek mwa se swar atraver lezond, me zot pa ankor dir mwa, Kabel, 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 Kabel Tayashia, Tayashia. Alors donc, un bacio dal Mauritius, je comprends pas, mais c'est pas grave. Alors donc, si enn dimoun konpran sa langaz la, fer mwa kone ki li le dir. Alors donc, voilà. E seki nou bizin fer, anou kontigne, nou al direkteman an Italie, pourquoi pas. Ouais, est-ce que vous êtes prêts pour aller en Italie ? Moi, je suis prêt. On y va. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba alla menta, con un vestito gessato sul blu e la moviola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano. Un italiano vero. E la, mo bizin fer enn resers lor sa sante la, parski sa sante la inn sorti dan boukou lang. Alor, mo anvi kone, inn sorti an franse mediteraneen, inn sorti an indien, epi inn sorti osi an italien, an espagnol, et cetera, et cetera. Alor donk, se enn sante ki boukou pei finn fer la repriz de set chanson. Mo ti kontan, mo bizin fer enn resers pou savoir l'original de cette chanson. Alors donc, on y va tout de suite sur mauradio.com pou al rod sa. Apre, mo vinn dir zot l'original de cette chanson. Et un salut et bienvenue à Marie-Ange Achille. Salut à toi, Marie-Ange, ça fait plaisir de te voir. It's nice to see you. To see you, it's nice. Ena enn dimoun ki abitie dir sa lor televizion. Zot rapel li? Si zot rapel li, fer mwa, nice to see you, to see you, nice. Alor, si zot rapel sa dimoun la, fer mwa kone ki zot abitie dir sa. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus Et voilà, nou fer enn koukou du côté de Canada, à Le Mont, Sandrine Badou. Salut à toi, à Sandrine, sans oublier Denis, un salut à Denis aussi. Et bien sûr, vous êtes bien branchés sur amoradio.com, Libération Musicale, ce mardi soir. Et n'oubliez pas de partager la page, invitez vos amis, à vos familles, à vos voisins, voisines. Que llamen a Ibrahim Ferrer, que busquen los bomberos, que yo creo que el Tula lo que quiere, señores, es que le apaguen el fuego. Por ahí viene el leader, en tremenda corredera, viene a observar el cuarto de Tula que ha cogido candela. Recogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. Carlos y Marco están mirando este fuego. Si ahora no se apaga, se apaga luego, candela. Recogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. Puntillita, ve y busca a Marco, pa que busque el Sierra Maestra, que vengan para acá rápido, que la Tula, mira, cogió candela. Recogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. Marco, coge pronto el cubito y no te quedes allá afuera. Llénalo de agua y ven a apagar el cuarto de Tula que cogió candela. Recogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. Tula está encendida, llama a los bomberos, Tula de candela, afina los cueros. El cuarto de Tula recogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. Candela, muchacho. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Gilda La Violette. Salut à toi, Gilda. Ay, qué interesante. El barco de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El barco de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El barco de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El barco de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. Et voilà, mes chers amis, sur le www.mauradio.com, hein, demain après-midi, à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, plein feu sur l'actualité et une présentation de Harris Chandansing. Et demain, pou ena l'invité, c'est Toria Prayak. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Si zot fek zwenn nou atraver lezonn, e pa bliye, demain, le rendez-vous à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, plein feu sur l'actualité. Alors donc, voilà. E mo dir zot, zot kone, e swa la, à demain. Et ce sera une émission très agréable à écouter, et surtout quand on a Harris Chandansing avec Toria Prayak ensemble. Là, c'est quelque chose de chaud, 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 chaud. Et voilà, sur le www.mauradio.com, Libération musicale, nou kontigne avek lamizik. Ouais, nou kontigne avek lamizik, me kifer nou pe kontigne avek lamizik, parski mo pe anvi liber zot mizikalman. You left me last night, awake in my dreams. The morning feels numb, and I'm wide asleep. Those movies and love songs don't tell it like this. I took my best shot, so what did I miss? Should I let it all go, let it all go? Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne, hein. Bienvenue à travers mauradio.com, à Libération musicale. I wanna change the ending of the story. Take me back to the days of summer. Back to being lovers. To the times I thought the sun won't set. Take me back. Let's forgive each other. Let the rains of summer come pouring down and wash our problems away. Et bien sûr, il est mardi soir et il est le www.mauradio.com. Il est l'émission en libération en musicale. Mo espere ki mo pe liber zot musicalement ce soir, pour ce mardi. Alors donc, normalement, pa ti ena férié sur France ou d'autres parts d'Europe, ti ena férié yer, zordi, bann dan Langleter, nou repran zot travay. Mo espere ki sa bann ti lamizik la pe, kouma ve dir, soulaz zot enn tipe zot premie zourne de travay. Donk, si zot dan Paris, zot deziem zourne de travay, mo pe liber zot mizikalman, mo espere, hein. Alor, donk, si mo pe liber zot mizikalman, zot kone ki zot bizin fer. Avoy leker, avoy leker, nou gete konbien leker mo gagne. Alor, donk, la, nou kontigne, nou kontigne avek La Negra Tomasa. On y va tout de suite. Estoy tan enamorao de la negra Tomasa, que cuando se va de casa, qué triste me pongo. Estoy tan enamorao de la negra Tomasa, que cuando se va de casa, qué triste me pongo. Ay, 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 esa negra linda que me echó bilongo, esa negra linda que me echó bilongo. Namás que me gusta la comida que me cocina, namás que me gusta la café que ella me cuela. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Suliman, Sullivan Abdul. Salut à toi. Merci pour les cœurs à Marie-Michel et Jocelyne Cotte. Mo pe liber zot mizikalman. C'est bien. Ay, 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 esa negra linda, re linda, que me echó bilongo, bilongo. Esa negra linda, re linda, que me echó bilongo. Ah, bonsoir à vous, monsieur Suliman, Sullivan Abdul. Bonsoir. Et bienvenue sur mauradio.com. Estoy tan enamorao de la negra Tomasa, que cuando se va de casa, qué triste me pongo. Estoy tan enamorao de la negra Tomasa, que cuando se va de casa, qué triste me pongo. Ay, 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 esa negra linda, re linda, que me echó bilongo y bilongo. Esa negra linda, re linda, que me echó bilongo. Kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Allá en La Habana tasajo, y allá en Oriente mabinga. Kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Yo conocí a un cocinero que cocinaba mabinga. Kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Y machacaba los ajos con la cabeza el mortero. Ay, kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Cómo bailaba Tomasa en el barrio de La Timba. Kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Ay, kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, ce soir, c'est Libération musicale. Et pa bliye, mon prochain rendez-vous, ce sera vendredi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, pour Musique sans frontières. Et après ça, mo pou de retour samedi soir pour l'émission de Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe. Et voilà, demin, pa bliye, avan mo bann randevou de vandredi e samdi, demin, zot ena enn randevou, e mwa osi, mo ena enn randevou avek lemision Plein Feu sur l'actualité, une présentation de Harris Chandansing. L'invité spécial, ce sera Toria Prayak, et ce sera à partir de 14h sur Londres, 15h sur l'Europe et 17h sur l'île Maurice, à ne pas rater. Ça, c'est demain après-midi sur mauradio.com. Ah oui, demain, c'est mercredi le 8 mai, Plein Feu sur l'actualité, une émission de Harris Chandansing. Sur le www.mauradio.com, moi, Mister J ou Jacques, kouma zot ena apel mwa, mo la prezan ce soir pou pas zot bann ti lamizik atraver lemond, pou relax zot enn tipe du côté de la musique mauricienne, epi donn zot quelque chose de différent. Nou fer enn koukou e bienvenue à Ruben et Ivan Andy à travers les ondes. Salut à toi, Ruben, bienvenue à travers les ondes. Et là, nou pou kontigne avek Down by the River. That's it. That's the one. Down by the River. Here we go. This is for you. C'est à vous. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh, yeah. I'll be down by the river, singing songs of joy on this lovely day. Oh, yeah. Three singing birds told me by sunrise he's always there in the morning, praying and blessing the day. I've heard about this little tale long time ago, but never had the faith to believe in my soul. Yeah. Now Mother Nature sent to me three little birds, singing a song, convincing me it was so. Now I'm on my way. Anyone come to see me this day, tell them I'll be gone for the day. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh, yeah. I'll be down by the river, singing songs of joy on this lovely day. Oh, yeah. I've heard about this tale long time ago, but never have the faith nor belief in my soul. Yeah, yeah. Now Mother Nature sent to me three little birds singing a song, saying it was so. Now I'm on my way. Anyone come to see me this day, tell them I'll be gone for the day. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh, yeah. I'll be down by the river, singing songs of joy on this lovely day. On this E vwala, liberasion mizikal. Down by the river, meet me down by the river. Wow, that's a good. Bon, mo pa dir plis ki sa. Wi, mo res trankil. Choup. E vwala, super reggae, bien sir. E zot gagn sa atraver lezond de Mo Radio e zot gagn sa atraver lemision Libération Musicale. E pou vandredi, n'oubliez pas, mes chers amis, mes chers auditeurs fidèles à moradio.com, ki mo dir zot mersi boukou d'être fidèles. Alors donc, et voilà, l'émission de vendredi soir, c'est à vous. Alors, si zot anvi partisipe dan set emision, zot kapav avoy mwa de sante ki zot anvi ekoute. Alors donc, de sanson, peu importe quelle langue. Alors donc, zot kapav avoy sa de sante la, nou kapav zwe li pou zot vandredi swar. Kouma nou, zot rapel enn emision ki ti apel Metro Retro. Li, mo anvi fer li enn tipe kouma Metro Retro. Alors donc, c'est à vous de participer, d'envoyer vos deux chansons avant jeudi. Koumsa, mo kapav plas li pou vandredi à jouer pour vous sur l'émission de Musique sans frontières. Donc, nou apel li Musique sans frontières sur moradio.com. Me zot konn tre bien enn ti emision ki ti apel Metro Retro, mo ti pe fer dans le passé. Alors donc, voilà, c'est à vous de participer sur l'émission de Musique sans frontières. Avoy zot de ti sante, koumsa zot kapav gagn ti plezir a ekoute le sanson ki zot finn anvi ekoute atraver set emision. Et voilà, c'est vendredi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Ah ouais. Musique sans frontières. Zot isi, zot pena frontier. Avoy lamizik ki zot anvi. Koumsa, nou kapav zwe li pou zot. De par personn, hein, pa trwa, pa kat, pa sink, zis de sanson ki zot anvi ekoute, peu importe quelle langue. Alors donc, zot kapav avoye, koumsa nou kapav zwe li, met li lor playlist, koumsa zot kapav gagn enn ti satisfaksion a ekoute. Waw, mo de ti sante pe zwe. Ha, super, Mister J. Mersi, Mister J. Ale, nou kontigne avek Libération Musicale. Aret fer palap. Yo, say this is the youth from Couva and Ariana. सीखा नहीं सबक तूने प्यार का, तू जाने क्या मज़ा इंतज़ार का। सीखा नहीं सबक तूने प्यार का, तू जाने क्या मज़ा इंतज़ार का। सीखा नहीं सबक तूने प्यार का, तू जाने क्या मज़ा इंतज़ार का। सीखा नहीं सबक तूने प्यार का, तू जाने क्या मज़ा इंतज़ार का। This tune from long, long time. Throw your hand in the air. Come, let we have our time. Let we have our time. Tell them. आ दिल की पुस्तक में तुझको बनाऊं, आ दिल की पुस्तक में तुझको बनाऊं, चाहत के दस्तूर मैं तुझको सिखाऊं, चाहत के दस्तूर मैं तुझको सिखाऊं। फिर आएगा ना मौसम बहार का, तू जाने क्या मज़ा इंतज़ार का। सीखा नहीं सबक तूने प्यार का, तू जाने क्या मज़ा इंतज़ार का। This tune from long, long time. Throw your hand in the air. Come, let we have our time. Let we have our time. Yo. Hey. I know you like it. सारी उम्र तूने यूं ही गुजारी, सारी उम्र तूने यूं ही गुजारी, दुनिया में आकर रहा तू अनाड़ी, दुनिया में आकर रहा तू अनाड़ी। Well checked in. Et voilà, nou fer nou koukou et bienvenue à Maryse Bellefine. Salut à toi, à Maryse. Bienvenue à travers les ondes. Alors, de mauradio.com, bien sûr, vous êtes bien branchés. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. And I Love You Too, there we go. C'est la chanson, hein. C'est le titre de la chanson, hein. I stopped sending flowers to your apartment. You said you weren't around much anymore. Yeah. I stopped dropping by without an appointment. 'Cause I heard laughter coming through your door. Sometimes late at night you'll still call me before you close your eyes to sleep. Yeah, I made a vow that I would drop by sometimes, but that's a promise I can't keep. 'Cause I love you too much to ever start liking you. Let's leave the story at an end. No, I love you too much to ever start liking you. So don't expect me to be your friend. No, you act so happy when I see you, girl. You smile and take my hand. Introduce me to your latest lover. Yeah, that's when the world starts crushing in. 'Cause I love you too much to ever start liking you. Let's leave the story at an end. Yeah, I love you too much to ever start liking you. So don't expect me to be your friend. No, no, no. Well, oh baby, I stopped sending flowers to your apartment. You said you weren't around much anymore. No, I stopped dropping by without an appointment. 'Cause I heard laughter from your door. Sometimes late at night you still call me just before you close your eyes to sleep. Yeah, I made a vow that I would drop by sometimes, but baby, that's a promise I can't keep. 'Cause I love you too much to ever start liking you. So let's leave the story at an end. 'Cause I love you too much to ever start liking you. So don't expect me to be your friend. No, I love you too much to ever start liking you. So leave the story at an end. Oh yes, I love you too much to stop liking you. Sur le www.mauradio.com, ce mardi soir, Libération Musicale avec moi. Et pas oublier, vendredi, nou pou de retour à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Nou pou de retour avec l'émission Musique sans frontières. E mo finn dir zot, e mo redir zot, si zot anvi ekout de ti sante de zot par sur l'émission Musique sans frontières, zot ena pou avoy mwa enn ti mesaz e dir mwa les deux chansons ki zot anvi ekoute sur l'émission de Musique sans frontières vendredi soir. E koumsa, nou kapav fer zwe li pou zot san problem. Donk, zot bizin avoye. Peu importe ki lang li ete, franse, angle, morisien, Indien, Sinwa, Italien, whatever it is, pe inport ki li ete, zot ena pou avoye, koumsa nou kapav klik, nou zwe li pou zot, fer zot plezir. Se a zot de partisipe. Alor donk, mo les laport ouver, zot rantre kan zot anvi. On y va tout de suite avec Ethiopie. On y va. I don't need nobody else at my place. Yeah, you're the only one, only one. Only one, yeah. I don't need nobody else at my place. My one and only, yeah, yeah. Ethiopie. Miss Excelente, the things that you do for me make me see life so different. My purpose now so grande. Yeah, when we first started, the passion soon ignited. Make me realize, no lie, it's you I want call me wife, yeah. So my love, I hope you don't mind if I run and tell everybody you're the one. Look me in my eyes when I say you is all I want. Yeah, man, all my brethren say I stupidity when you are wrong. Dem could pump up, they come and talk, they talk. I not taking chin up, 'cause baby, I'm finally happy. Finally, I'm happy, happy. Loving the right somebody, I'm happy, happy. Look how long I waited for something so true and so real. Just me and my baby, and we happy, so happy. Dancing in the rain, happy. I love how you making me feel happy. Completely, totally happy. I don't need nobody else, I'm happy. Yes, baby, yes, we happy. I love how you making me feel happy. Completely, totally happy. Yeah, you're the only one, only one. Hey. Two, three extra girls that bust look trouble now. Don't bother waste your time, money, my girl, lock it down. She pull up on the scene, look sexy. Round of applause for my bestie. She wet till the flood, need a jet ski. I pray and hope God send she. So my love, I hope you don't mind if I run and tell everybody you're the one. Look me in my eyes when I say you is all I want. Hey, my love, all my brethren say I stupidity when you are wrong. Dem could pump up, they come and talk, they talk. I not taking chin up, 'cause baby, I'm finally happy. Finally, I'm happy, happy. Loving the right somebody, I'm happy, happy. Look how long I waited for something so true and so real. Just me and my baby, and we happy, so happy. Dancing in the rain, happy. I love how you making me feel happy. Completely, totally happy. I don't need nobody else, I'm happy. Yes, baby, yes, we happy. I love how you making me feel happy. Completely, totally happy. Yeah, you're the only one, only one. I don't need nobody else, I'm happy. Yeah, you're the only one, only one. Only one, yeah. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni, nou dir enn bonswar a Margaret René. Sali a twa, Margaret. Eh oui, pa bliye le rendez-vous de demain après-midi à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Plein feu sur l'actualité, c'est une présentation de Harris Chandansingh. Demain, li pou ena comme invité Toria Prayak. Et voilà, c'est demain après-midi à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'Europe. Zot kapav asiste li atraver le Facebook, ouswa zot kapav asiste li atraver le YouTube e osi zot kapav ekout li atraver laradio. Se mauradio.com, zot konn tre bien, zot kapav brans zot osi sur la radio, c'est le www.mauradio.com. Mau Radio, c'est épelant en un seul mot, mauradio.com. Et voilà, ça, ce sera demain à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Plein feu sur l'actualité, une émission de Harris Chandansingh à travers les ondes de mauradio.com. Et moi, mo donn zot randevou vandredi soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Mais ce soir, mo espere ki mo pe liber zot mizikalman. Alors, nou ale tout de suite avec la prochaine chanson qui est là sous la main. Just One of Those Days. Just One of Those Days. Here we go. Dry cry, even tears, even my heart cry, but who cares? Whose fault? No one but myself. Things do happen, words can't explain. Beyond the human reasoning, joy mixed with pain. People would spend time just for us to separate. They don't want to see us reach nowhere. Oh girl, and you know I care. Why does it have to be this way? Can't tell you go, can't tell you to stay. Oh, just one of those days, just one of those days. Am I too humble or ignorant? Things began to find nothing seems important. Oh, my girl had left me and gone. Doesn't want to see her in another room. The essence of her beauty and the charm, the perfume still linger. Oh, damn, you remember, girl, where we coming from. Oh, I'm the one to whom you belong. Oh, yeah. Girl, you keep me strong. You and you alone, no other one. Why does it have to be this way? Can't tell you to go, can't tell you to stay. Just one of those days, just one of those days. Keeps looking to see you at my gate, listening to hear the phone rings by the fireplace. Now somewhere out there is my girl. Now where can I find her in this world? Still not gonna break down, nor be sad, even though I'm stressed up, fed up and feeling mad. I just can't do without her. Oh, Jah, still Still a man got to try. Why does it have to be this way? Can't tell her to go, can't tell her to stay. Just one of those days, just one of those days. Is this happening for real? Only if you know the vibes what I feel. Still trying to do my best, and I still won't lose my interest, yo. Margot, I love you so. Really hate to see you go. Why does it have to be this way? Can't tell you go, can't tell you stay. Just one of those days. Just one of those days. Oh, dry cry, even tears, even my heart cries, but who cares? Whose fault? No one but myself. Things do happen, words can't explain. Beyond the human reasoning, joy mixed with pain. People would spend time just for us to separate. Oh, they don't want for us to reach nowhere. Oh, girl, you know I care. Oh, why does it have to be this way? Can't tell her to go, can't tell her to stay. Oh, just one of those days, just one of those days. Am I too humble or ignorant? Things began to fight, nothing seems important. Oh, my girl not left me and gone. Should see her with your now, so well you know that's straight wrong. The essence of her beauty and the charm. You're listening to the www.mauradio.com. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération Musicale. E mo la avek zot le mardi soir pou set emision. E mo pou la avek zot le vandredi soir pou Musique Sans Frontières. Kouma mo dir zot, si zot anvi ekout de ti sante de zot swa, se a zot de me fer swiv a mo WhatsApp personel, zot konn tre bien, c'est le +44 78 81 76 42 34, voilà. Alor donk, kan mo pe fer lemision la, zot pa pou kapav demann mwa sante, hein. Zot demann mwa sante zis kelke zour avan ou de zour avan, ou, voilà. E de sanson zot kapav avoye pou vandredi soir. E bien sir, Lafrans zot prepare pou enn de zour de konze, donk se siper. Alor, mo espere ki zot pou pas de bon zour, pou ena soley, zot kapav al kas boz partou. Alor donk, mo swet zot bonn sans pou sa de zour de konze ki pe ena, se lafin de lager 1945 e osi pou lafet de Lasompsion ki pou ena zedi. Alor donk, voilà. Mo swet zot tou bonn sans e amiz zot bien. Cumbia en el Monte, on y va tout de suite sur Libération Musicale. Vamos, vamos a bailar, que en la plaza está el fandango y me grita una negrita que solita está bailando. La cumbia muy caliente, yo la seguiré bailando. Las espermas van llorando, el brazo me va pringando, todo el mundo va gritando: "Qué bueno que está el fandango, qué bueno que está el fandango", todo el mundo va gritando. Vamos, vamos a bailar, que en la plaza está el fandango, ahí me grita una negrita que solita está bailando. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Tonta Julie. Salut à toi. Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Cuéntame qué te pasó. Here we go. Libération musicale, bien sûr, nou al atraver lemond. Le mardi soir, un petit repos avec le séga et la musique de l'océan Indien. Nou al fer le tour du monde. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó. Estaba allá en la playa recorriendo las aguaritas y vino una abejita y me picó. Ay, ay. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó. Yo me saqué la lotería y allí me fui de romería y fue allí donde todo el dinero perdí. Pero las dos vienen, las dos, pao, pao. Pao, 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 pao. Pero las dos tienen la culucucuta. La, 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 pao, pao. Pao, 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 pao. Pao, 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 pao. Pao, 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 pao. Cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó, cuéntame qué te pasó, cuéntame qué. Yo me saqué la lotería, corriendo fui de romería y fue allí donde todo el dinero perdí. Pero las dos tienen la culucucuta. La, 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 pao, pao. Cuéntame qué te pasó. Cuéntame qué te pasó. Cuéntame qué te pasó. Cuéntame qué. Et voilà, le www.mauradio.com. Dan Lafrans, pe gagn de zour konze, vandredi, zot al lor pon Grande Rivière. Et bien sûr, et après, c'est le week-end. Donc, si zot pa travay le week-end, c'est woué, c'est la fête. Alors, donc, ça veut dire zot pou gagn sink zour konze si zot pa travay dan week-end. De zour de konze, demin e zedi, e vandredi, lor pon Grande Rivière, zafer la so, mo al fer lakaz lor pon. Après, c'est le week-end, vive la France et vive la République. Ah oui, c'est bien. E pa bliye, demin apremidi, ki zot ena konze piblik, demin, ena le jour férié. Alors, demin, zot kapav et la prezan sur l'émission de Plein Feu sur l'actualité. Ah oui, Plein Feu sur l'actualité, une présentation de Harris Dancing. Et bien sûr, Harris Dancing comme invité, li pou ena demin une rédactrice en chef de Weekly L'Express, c'est Toria Prayak. Donc ça, c'est à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Demain, c'est mercredi le 8 mai, Plein Feu sur l'actualité avec Harris Chan Dancing. Alors donc, voilà, mo la, mo prezan ce soir, mo pe amenn zot lamizik atraver lemond. Alors donc, mo espere ki sa pe fer zot plezir ziska mintnan, parski la, demin, zafer la pou serye kot zot la, an Frans. Ay, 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 de zour konze, enn zour pon avek enn week-end. Mari serye. On y va tout de suite. E vwala, demin, ena dimoun pe al tale dan zardin avek lezami, avek lekopinn. Alor, zot pe al tale kouma tonel sousou dan kirpip dan zardin, me mari serye, zot dan bien, in. Mo swet twa bonn sans e mo swete qu'il y aura du soleil, zot kapav fer enn ti griyad, in, zot kas enn ti poz, bwar enn tipe de rouz, enn tipe de blan, enn tipe de roze. Ah, mama, zafer bon. Vwala, vwala, ale, ki mo kapav dir, profite, kouma Ingrid Gizmond dir, il faut en profiter. Alor donk, profitez-vous, tale kouma enn tonel sousou dan zardin kirpip, serye net. Mo pa kone ki zardin to pe ale demin, mo espere ki pa lakanpagn. Mo espere ki, mo pa kone, Bigarat, zardin Bigarat, ou mo pa kone mwa, ki zardin Delfer. E mo pa kone, zardin Pamplemousse osi, nou kapav ale, pa de problem, in. Nou al tale kouma sousou. Tonel sousou dan zardin. Sur le www.mauradio.com, nou kontigne avek sa. Allez, on y va, on y va, on y va. Zing Zong, Kanda Bongo Man, on y va. Sur Libération Musicale, ala li la. Oi, oi, oi. De gauche à droite, on y va. Tant mieux. De gauche à droite, on y va. De gauche à droite, on y va. De gauche à droite, on y va. Swing, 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 swing. De gauche à droite, on y va. Baninga, nazongi mboka e, mama yamba ninga. Yamba ninga, mama yamba ninga. Baninga, nazongi mboka e, mama yamba ninga. Oh. Yamba ninga, olele, mama yamba ninga. E mama ule ule, mama ule ule. Ule ule, mama ule ule. E chérie, danse, danse, chérie. Mau Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et maintenant, nou pou al ekout Can You Say, Teya. Mo panse se ma dernière chanson de cette soirée. On va faire overtime ankor enn tigit. Ha, ha, ha. Can you say yeah, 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 yeah? I like it, I like it. Can you say yeah, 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 yeah? My baby, baby, baby. Can you say yeah, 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 yeah? I like it, I like it. Baby, can I do you? I got so much on my mind, yeah. Look at this body, you want it, you want it, girl. You may say I'm crazy, but I'm fiending for your good loving. Get up on it, baby. You want it, you want it, yeah. Come in my room and let's get it on. I want you so bad, girl. Why don't you just tell me, yeah? My baby, baby, baby. Yeah. I like it, I like it, yeah. My baby, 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 say yeah, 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 yeah. I like it, I like it, yeah. Quand je suis dans tes bras, je sens mon corps se mettre à frissonner. Et je ne vois que toi, la chaleur commence à monter. Enfin, ce corps à corps, tant espéré. Et voilà, nou fer enn shalom du côté de Israël à Bertie Montroche. Bienvenue à toi. Malgré c'est la fin de l'émission, mais quand même, mo swet twa la bienvenue. Je ne veux que toi, tout contre moi. Enlace-moi, effleure-moi ce soir, je n'appartiens qu'à toi. Oh, baby, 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 baby. I like it, I like it. Can you say yeah, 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 yeah? My baby, baby, baby. Can you say yeah, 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 yeah? I like it, I like it, baby. Oh, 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 yeah. Oh, oh. We can do this, baby. Oh, oh. Can you feel me now? Oh, oh, yeah. Oh, oh. We can do this, baby. Come on, come into my bedroom so we can rock out. Take the stance of a girl from a block, yeah. Hey, your booty is a pretty scenery, yeah. I'm a worker man and you my salary, yeah. Now shake your pum pum, my lady, rub your pum pum. I'ma hold your pum pum and take you to my home, yeah. Now we can do this and live this. You don't wanna miss this. Don't play the mystics. Let's go home and do this. Baby, baby, baby. Can you say yeah, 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 yeah? I like it, I like it. Can you say yeah, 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 yeah? My baby, baby, baby. Can you say yeah, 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 yeah? I like it, I like it, baby. Oh, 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 yeah. Oh, oh, I like it, I like it, baby. Oh, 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 yeah. Oh, oh. I like it, I like it, yeah. Oh, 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 yeah. Oh, oh. Eh oui, pa bliye, demin à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. À plein fait sur l'actualité. Et une présentation de Harris Dancing. Et comme invité, pou ena Toria Prayak. Eh oui, demain, mercredi le 8 mai 2024. À plein feu sur l'actualité. Une présentation de Harris John Dancing, 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe, 17 heures sur l'île Maurice. Et soyez là présent à travers la page de Facebook Mau Radio et aussi sur le YouTube et donc à écouter aussi à travers la radio, le www.mauradio.com. E mwa finn ariv ler pou mo dir zot bye bye pou se swar. Mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa atraver lezond de mauradio.com sur l'émission de Libération Musicale. Mo swet zot liber zot mizikalman. Alor donk, vwala, e pou tou sa ki ena konze piblik demin, e tou sa ki ena le zour ferie demin e zedi, mo swet zot tou bonn sans, e mo swet zot tou bon soley, taler kouma tonel sousou dan kerpip, dan zot zardin. E vwala, e mwa, mo donn zot randevou, mo prosin randevou, se sera vandredi a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice pour l'émission Musique sans frontières. E si zot le partisipe dan lemision de Musique sans frontières, pa bliye, avoy mwa zot de ti sante ki zot anvi ekoute sur l'émission de Musique sans frontières a vandredi swar a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Mes chers amis, mo espere ki zot finn pas enn tre bonn sware avek mwa e mo swet zot tou enn tre bonn nwit, dodo bien. E sa ki pou al travay demin dikote de Langleter, sa ki pena ferie, sa ki pou al travay demin, mo dir zot kouraz, kouraz e kouraz. E donk, sa ki ena ferie, alor donk, demin e zedi, mo swet zot bonn sans e mo dir zot, vwala, profite le beau temps. Bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye. À vendredi soir.